Чӑваш Ен Донецк тӑрӑхӗнчи пӗрлештернӗ спортсменсен ушкӑнне хӑйӗн ытамне пӗрремӗш хут йышӑнать. Вӗсем 48-ӑн. Спортсменсем икӗ эрне ӑсталӑха туптӗҫ. Донбасс ҫӗрӗ ҫинчи ку вӑхӑтри лару-тӑрӑва шута илсе сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем спорт мероприятийӗсене канлӗн хатӗрленеймеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе ырӑ кӑмӑллӑх фончӗ пуҫарнӑ «Ачасем пирӗн пуласлӑх» проект шайӗнче Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче тренировка пухӑвӗсем йӗркеленӗ. Пӗлтӗртенпе ку майпа спорта кӑмӑллакан 500 ытла ача усӑ курнӑ ӗнтӗ. Чӑваш Республикинче тренировка тапхӑрне йӗркелесси, ачасене пурӑнтарасси, апатпа тивӗҫтересси, ҫавӑн пекех вӗсене вырӑнтан вырӑна илсе ҫӳрес ӗҫ Чӑваш Ен Правительстви пулӑшнипе пурнӑҫланать. Килнӗ спортсменсем Шупашкарти Валерий Ярды ячӗпе хисепленекен Олимп резервӗн ҫиччӗмӗш спорт шкулӗнче пурӑнаҫҫӗ. Ирӗклӗ кӗрешӳпе тата самбо енӗпе кӑсӑкланакансем Олимп резервӗн пиллӗкмӗш тата вуннӑмӗш спорт шкулӗсенче хатӗрленӗҫ. Донецк халӑх республикин ушкӑнӗн тӗп тренерӗ Александр Будюк пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫамрӑк хастарсем ҫӗртме уйӑхӗнче ӑмӑртӑва хутшӑнса хӑйсен вӑйне тӗрӗслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Игорь Зверев.